Ya Ya
Depuis combien de temps sommes-nous là? Pourquoi tu ne réponds pas? Fais comme tu voudras. Nous sommes là tous les deux comme deux imbéciles, mais si tu préfères te sentir encore plus seul, mais tais-toi. Nous sommes arrivés ensemble. Tu dois savoir aussi bien que moi depuis combien de temps nous croupissons ici. Alors pourquoi perds-tu ton temps à me le demander? Parce que justement, je n'arrive plus à me souvenir. Eh bien, cherche. Ça t'occupera. Qui t'a dit que je m'ennuyais? Tu n'arrêtais pas de tourner en rond.
C'est toi qui viens de te lever, pas moi. Quand j'étais enfant, ma mère m'apprenait à compter les nuits d'absence de mon père. Les dodos, comme elle les appelait. C'était devenu une unité de mesure pour moi. Je croyais que le temps se décomposait, non pas en heures, mais en dodo. C'est idiot, non? C'est toi qui es idiot. Tu as peur à ce point-là? À toi? Je sais pas. Tu ne sais pas depuis combien de temps nous sommes là. Tu ne sais pas si tu as peur. Tu sais quelque chose au moins? Je sais que nous sommes là depuis longtemps, Bara. Mais je n'arrive plus à compter les dodos. Ça n'a pas d'importance, tu n'es plus un enfant. Je me fiche complètement du nombre de tes dodos. J'aimerais plutôt savoir combien de temps encore je dois te supporter ici. Tu serais vraiment mieux tout seul? Pas si tu te taisais, tu m'empêches de réfléchir. À quoi réfléchis-tu? À mon père. Je n'arrive plus à me souvenir de son visage. Ce matin encore, à mon réveil, ses traits étaient encore présents. Mais depuis ta satanée histoire avec ta mère, je pense à lui et je n'arrive plus à me représenter ses yeux. Était-il bleu? Ou bien marron? Mince alors, on ne peut tout de même pas oublier la couleur des yeux de son propre père. Moi si. Je me demande si je les ai jamais vus, les yeux de mon père. Qu'est-ce qu'il faisait dans la vie? Il était dans la milice. Ce n'est pas un métier, ça. Peut-être. Mais c'est le seul que les hommes de mon village pouvaient trouver pour nous faire bouffer. Et toi, tu faisais quoi, ton père? Il était dans l'armée, un haut gradé. C'est pour ça que tu peux pas te souvenir de la couleur de ses yeux, à cause de la visière de sa casquette. Je te préviens, si tu te fous de la gueule de mon père, je te casse la gueule. Je peux pas me foutre de sa gueule, alors que tu ne te souviens même plus de la façon dont elle est faite. J'ai aucune imagination. Alors tais-toi!
Bara. Bara. Qu'est-ce qu'il y a encore? Pourquoi tu ne m'appelles jamais par mon prénom? Je n'avais pas remarqué. Chez nous, on raconte que vous ne voulez pas connaître nos prénoms. Quelle idée étrange, pourquoi? Chez nous, on dit qu'apprendre le prénom de quelqu'un, c'est le connaître un peu. Et il est plus difficile de tirer sur quelqu'un qu'on connaît un peu. C'est pas idiot comme raisonnement. Non, c'est chez vous que l'on apprend ça, pas chez nous. En attendant, moi je t'appelle par ton prénom, Bara. Toi, tu n'as toujours pas prononcé le mien. Oh, tais-toi. Tu m'épuises avec tes idées idiotes, aussi idiotes que toi et tous les tiens. Bara. Bara. Qu'est-ce qu'il y a encore? J'aurais voulu que tu connaisses ma grand-mère. Ta grand-mère, tes dodos, ton père. Tu m'épuises avec ta famille, Mako. Tiens. Là, tu as dit mon prénom. C'est bien. Ça me fait plaisir. Eh bien, garde ton plaisir et tes mots et laisse-moi réfléchir en paix. Tu ne veux pas savoir pourquoi j'aurais voulu que tu connaisses ma grand-mère? Je ne veux pas le savoir, mais tu vas me le dire quand même. Et si finalement je veux bien l'apprendre, peut-être que tu accepteras enfin de te taire. Et à quoi réfléchis-tu de si important pour avoir besoin d'un tel silence? À la façon de partir d'ici. Pourquoi? On n'est pas si mal ici. Je veux bien le prendre, moi, ce repos. J'étais fatigué ces derniers temps, tu sais. C'est bien ce que je disais. Tu es un parfait idiot, Mako. Tu te contentes de ton sort. Tu vois, c'est à cause d'une phrase comme celle-là que j'aurais voulu que tu connaisses ma grand-mère. Je ne vois pas le rapport avec ta grand-mère. Tu dis que tu luttes pour ton bonheur, mais tu es incapable de profiter du moindre des moments que la vie t'offre. Cela faisait combien de temps que tu grelottais la nuit, que tu suais le jour à en crever, que ton estomac gargouillait, que tu ne pouvais même plus déglutir tellement tu avais la gorge sèche. Ici, il ne fait ni froid ni chaud. Nous n'avons ni soif ni faim. Ça faisait longtemps que nous n'avions pas été aussi tranquilles. Et toi, tu veux déjà partir? C'est toi l'idiot. Et que vient faire ta grand-mère là-dedans? Elle t'aurait appris la sagesse. Alors, venant de toi, ça me fait bien rire. Elle n'a pas dû trouver le temps de te l'apprendre, la sagesse. Je te préviens, Bara. Tu te moques de ma grand-mère? Je vais te casser la gueule!
Laisse ta grand-mère en paix avec mon père la Wilson et arrête de gesticuler comme ça. Pourquoi nous haïssons-nous, Bara? Ça aussi, tu l'as oublié. Je sais pourquoi, moi, je te hais. Mais toi, Mais parce que tu es mon ennemi, Mako. C'est ainsi. je ne t'avais jamais connu avant que nous soyons ennemis. Ça ne te fait pas réfléchir. Je n'avais pas besoin de te connaître. Nous habitions une terre où nos dieux se haïssaient avant nous. Ton Dieu et le mien, c'est le même. Il change juste de nom quand il franchit la frontière. De langue aussi, je te ferai remarquer. Ça fait déjà une sacrée différence pour un seul homme, non? Ce n'est pas un homme, c'est un Dieu.
Tu n'as pas répondu à ma question. Tu refuses d'avouer ton ignorance? Mais vas-y, je t'écoute, toi qui sais tout. C'est pas moi qui sais. C'est ma grand-mère. Et revoilà son aïeul. Mais qu'est-ce que j'ai fait à mon Dieu pour me retrouver seul avec lui? Je vais te le dire, Bara. Nous nous haïssons à cause de nos différences. Nous ne portons pas les mêmes habits. Nous ne parlons pas la même langue. Nous ne mangeons pas les mêmes plats. Nous ne fréquentons pas les mêmes écoles. Et nous ne disons pas les mêmes prières. Voilà. Ça fait une sacrée liste de différences. C'est bien trop pour nous, les hommes. Tu n'y es pas du tout. Tu n'y es pas du tout. Je me moque de ce que tu manges, de ce que tu dis, des vêtements que tu portes. Alors pourquoi nous haïssons-nous? Pourquoi? Ça aussi, tu l'as oublié? Comme la couleur des yeux de ton propre père? Dis-le-moi, Bara. Dis-le-moi si tu t'en souviens. Et je te jure sur mon Dieu que je réfléchirai avec toi à la façon de te faire partir d'ici. Parce que tu comptes rester ici, peut-être. Je ne sais pas. Je n'ai pas encore pris ma décision. Mais ne t'écarte pas du sujet de notre conversation. C'est vraiment une sale manie que tu as. Pourquoi nous haïssons-nous? Et toi, tu me dis que tu connais la raison. Moi, je te dis que toi, tu la connais. Seulement, c'est difficile à avouer. Et si je te l'ai dit, cette raison? Qu'est-ce qui me prouve que tu m'aideras vraiment à partir d'ici? Je ne t'ai pas fait une telle promesse. Je me suis simplement engagé à y réfléchir à tes côtés. Tu veux savoir la vérité? Je vais te la dire. Mais je te préviens, Mako. Si tu le répètes à qui que ce soit, je t'arracherai la langue et je jurerai que tu es un menteur. La vérité, c'est que nous vous haïssons parce que nous avons peur de vous. Pourquoi? À cause de vos différences. Parce qu'à force de vivre près de nous, vous déteignez sur nous. Et nous devons préserver qui nous sommes et d'où nous venons. Tu sais d'où tu viens, toi? Nous sommes une des plus vieilles tribus du monde. Je ne vois pas à quoi ça peut bien servir de tuer ses enfants pour défendre ses origines quand on ne se souvient même plus de la couleur des yeux de son propre père. À quoi ça te sert, tout ce passé? À mon tour de te faire un aveu, Bara. Nous avons vécu avec la même trouille. Votre peur nous a fichu la plus grande trouille de notre vie. On avait tellement mal au ventre de cette peur-là qu'un jour, on a pris des pierres pour vous les jeter à la figure. Oh! Pour vous faire disparaître. Oh! Et la peur avec. Oh! Alors vous nous avez tiré dessus. On a tiré nous aussi. Mais on avait moins de balles.
Ça coûte drôlement cher, les balles. On n'avait pas l'argent. Alors on a fabriqué des bombes pour vous les faire péter à la gueule! On les accrochait autour de nos ventres. Ces bombes qui ne coûtent pas cher à fabriquer. C'était logique. De ce côté-là, on sentait plus rien. L'escalade, quoi. Tu ne dis rien? Il n'y a pas grand-chose à ajouter. C'était l'escalade, comme tu disais. L'escalade. Tu sais, Mako, il y a quelque chose que je n'ai jamais dit. Une question que je n'ai jamais osé poser à personne. Quelle question? Ça ne sert à rien. Je vois pas comment tu pourrais avoir la réponse. Personne ne la connaît ici-bas. Bara, ton père avait les yeux bleus. Comment tu sais ça, toi qui ne l'as jamais connu? Parce que toi aussi, tu as les yeux bleus. Et sans aucun doute, le regard de ton père. Je crois qu'on nous a menti, Mako. Qui nous a menti? Les hommes de Dieu. Tu racontes vraiment n'importe quoi. Les hommes de Dieu ne mentent pas. Ah ouais? Ils sont là pour porter la vérité aux hommes. Alors, puisque tu es si sûr de toi, dis-moi, qui a créé l'homme? Dieu, évidemment. Et tu es d'accord que Dieu a créé tous les hommes? Les hommes, les animaux, la mer, la terre, et tout ce qui est en vie dessus. Même les rochers. Où veux-tu en venir avec tes questions aussi idiotes que toi? Si tu m'accordes que Dieu a créé tous les hommes, c'est donc bien lui qui a décidé qu'ils ne seraient pas tous de la même couleur? C'est même lui qui les a inventés, ces couleurs. C'est lui aussi qui a décidé que nous ne parlerions pas tous la même langue, que nous inventerions des choses différentes.
que nous ne porterions pas tous les mêmes vêtements, et que nous ne mangerions pas tous la même chose. Pardonne-moi, mais je ne vois toujours pas où tu veux en venir avec tout ce que tu es en train de dire. Ce que je suis en train de dire porte un nom, Mako. Quel nom? La différence. La différence, Mako. La différence. Tu veux dire que c'est Dieu qui a inventé la différence? C'est exactement ce que je viens de dire. Si Dieu a inventé le monde, il a aussi inventé la différence. Dieu n'est pas stupide. Il ne peut pas demander aux hommes de détruire en son nom ce qu'il a lui-même créé. N'empêche, tu m'accorderas qu'il s'est un peu compliqué la vie. Et la nôtre aussi. Pourquoi a-t-il fait ça? Si nous avions tous été identiques, tout aurait été plus facile. Tout aurait été plus facile. Mais d'un ennui à mourir dès sa naissance. Tu ne crois pas que tu exagères un peu, là? Ah ouais? Parce que tu vas me dire que depuis que nous sommes ici, habillés de la même façon, nous ne nous ennuyons pas? Tu vas me faire croire que tu n'as pas rêvé de partir d'ici? De retrouver tous les reliefs de ta vie? Que soif ou pas, chaud ou froid, tu donnerais tout pour aller courir sur nos collines, revoir les rues de nos villes qui changent de couleur au fil de la journée? Je ne dis pas le contraire. Mais en tout cas, je ne m'ennuie plus depuis que nous parlons. Et de quoi parlons-nous, Mako, depuis tout à l'heure? De quoi parlons-nous qui éveille ton attention au point de te faire oublier la monotonie de ce lieu? De nos différences. Tu crois que si nous réveillions une telle chose à nos proches, on pourrait arrêter la guerre? J'en doute, mais ça vaut peut-être la peine d'y réfléchir. C'est tout réfléchi. Il faut aller leur dire que tous les hommes qui envoient leurs enfants s'entretuer, tous ceux qui disent que mourir au nom d'un Dieu ouvrira les portes d'un paradis promis sont des menteurs. Ce sont eux qui trahissent le Dieu qu'ils cherchent. Eux-mêmes qui dévoient leur foi en se servant de la religion pour nous manipuler. Nous avons trouvé la preuve irréfutable que Dieu n'a pas voulu une telle chose. Personne ne t'écoutera.
Mais si nous les laissons faire, c'est nous qui serons coupables le jour du jugement. Nous la connaissons, la vérité, toi et moi. C'est Dieu qui a voulu la différence, Mako. Il faut aller leur dire, c'est une révélation. Tu exagères encore, Bara. Ah oui? Mais dis-moi quelle découverte pourrait sauver autant de vies. Ne reste pas là immobile comme ça, mais viens, Mako, viens! Viens! Je veux partir d'ici. Je veux partir d'ici. Je veux partir d'ici. Viens, pars, qu'est-ce que tu attends? Tu ne veux pas partir, toi? Je t'avais dit que je n'avais pas pris ma décision. Et je ne regrette rien. Si nous étions partis tout à l'heure, nous n'aurions pas eu cette discussion. Je n'aurais pas pu te connaître. Alors, tu ferais mieux de me remercier plutôt que de t'énerver inutilement. Vas-y, pars maintenant si tu veux. Mais il faut que tu viennes avec moi, seul je n'y arriverai pas. Pendant que je parlerai au mien, tu parleras avec les tiens. Viens, Mako, viens. Tu peux partir si tu le souhaites, mais je doute que tu puisses dire quoi que ce soit à qui que ce soit. Pourquoi? Parce que moi, je n'ai pas perdu la mémoire comme toi. Enfin, pour être honnête, elle m'est revenue pendant que tu parlais. Je sais la raison pour laquelle nous sommes ici, Bara. Et cette raison pour laquelle nous sommes ici nous empêche d'aller parler à nos frères. D'une certaine façon. Ouais. Dis-moi pourquoi, toi qui sais tout. Parce que nous sommes morts, Bara. Morts. Je suis incapable de te dire à quand cela remonte. J'ai perdu la notion du temps depuis que nous sommes ici. Mais je me souviens très bien de la façon dont ça s'est passé. Je me suis approché de votre camp avec une de ces bombes qui ne coûtent pas cher à fabriquer, accrochée à la ceinture. Toi, tu étais de garde dans ton bel uniforme de soldat. Tu as vu la peur couler sur mon front. Tu as compris. Tu as pris ton fusil. Et tu as tiré! Et comment je suis mort, moi? Tu avais visé au ventre. Imbécile.
Ah, tu te rends compte si nous avions pu leur dire ce que nous savons maintenant. Et tu te rends compte si on l'avait découvert avant? Viens. Je crois qu'il faut que nous partions maintenant. Nous étions séparés par notre passé. Nous sommes séparés par notre passé. Je crois que nous n'allons pas au même endroit, Mako. Je suis heureux. Maintenant, tu dis mon prénom à chaque fois que tu me parles. J'ai peur, Mako. J'ai peur. J'ai peur, Mako. J'ai peur. J'ai peur. J'ai peur. J'ai peur. J'ai peur, Mako. J'ai peur. J'ai peur, Mako. J'ai peur. Tu as peur? Toi, le soldat? Pourtant, tu n'avais pas peur de mourir. Tu l'as gueulé assez fort sur les champs de bataille. Bien sûr que si, j'avais la trouille. Mais à croire à un Dieu, je croyais aussi à une vie après la vie. Bien. On dirait que tu ne t'es pas trompé, puisque nous parlons. Ce que je voulais dire, c'est que je croyais à une vie meilleure, à celle que j'avais. Et là, si je me suis trompé, c'est pour l'éternité. Qu'est-ce que tu en sais de l'éternité? Rien, mais j'ai peur quand même. N'aie plus peur, Bara. Je crois que je viens d'apercevoir ma grand-mère là-bas. Ton père ne doit pas être loin. Bonne route, Bara. Pour l'éternité, Mako. Pour l'éternité.
au son et à la lumière. Merci à vous.